lagi di Marcella Podcast. Hari ini kita berbeda, kita mengundang bintang tamu yang pengusaha muda. Oke, jadi ini pengusaha muda. Amin. Panggil apa, eh? Farhanjo, eh? Farhanjo. Kak, anak kira Kak, Bang, Wolo, bagitu. Farhan, Farhan Didipu, eh. Jadi mungkin ngoni so, tapi belum banyak yang tahu mungkin karena kebanyakan orang cuma pesan-pesan lewat ojol, eh. Kalau ojol sih kurang sih, kalau ojol lebih kebanyakan langsung datang di lapak deh kan. Iya. Macam bacerita apa orang ini? Oke, jadi Te Farhan Didipu ini dia adalah pengusaha King Avocado, eh? King Alpukat kocok. Alpukat kocok. Oke, oh, beda ya gitu. Alpukat kocok. Jadi ada sering lihat itu dalam sehari itu lumayan banyak, eh? Kalau untuk depe pendapatan apa ini? Per hari ke atau per bulan atau bagaimana? Untuk, iya, untuk per hari. Per hari dulu. Oh, depe per hari. Ini mau cerita bagaimana nih? Mau cerita Ngana cerita kamari terserah ngana, ngana mau cerita dari ngana pe awal bagaimana, ini awalnya saya berjalan kemudian bertemu dengan alpukat dan alpukat memanggil saya dan mengajak saya bekerja sama. Begitu kan ngana cerita kamari ngana pe. Sebelumnya itu kan kita kan belum bajual alpukat, kan. Jadi kita itu masih Sebelumnya apa? Boba. Oh, boba. Boba, iya. Boba itu kita ba franchise toh. Franchise itu, dari berawal dari itu franchise itu kita kan cari modal, otomatis kita cari modal itu kita sempat jual, ada beberapa barang yang kita jual dari entah itu HP iPhone, motor, demi kita mau bikin akang ini modal usaha ini. Tapi diri masih aman ya, belum tajual. Diri masih aman, kalau mau jual lo boleh ame. Boleh lo. Mau bukakan usaha. Oke, jadi modal. Dari boba, boba. Boba apa ya? Kan boba ini banyak toh. Kira-kira ngana dia yang apa? Kalau boba kita itu franchise dari itu Jawa Barat. Dari Jawa Barat itu depe nama franchise itu Manja Cisti. Baru sekarang ngana so tidak? Tapi kalau sekarang ini masih kasih bajalan dua-dua ya. Jadi itu ada boba dengan alpucok. Cuman kalau sekarang itu kalau pendapatan lebih besar itu, maksudnya bukan lebih besar, kalau lebih besar ini so talalu macam so usaha-usaha besar. Amin. Amin. Cuman namanya apa ya? Butuh proses. Biasa. Begitu, begitu pengusaha-pengusaha yang berawal dari titik rendah itu selalu begitu. Tidak. Waduh, waduh. Jadi itu kan, so di mana tadi? Oh ya Allah, so di boba alpo kocok. Oh iya. Pendapatan lebih besar. Jadi lebih besar itu sekarang ya, kalau sekarang itu lebih besar itu di alpucok. Karena sendiri toh kita ada story. Iya, iya. Jadi itu lebih besar alpucok daripada boba. Karena kita sekarang sebenarnya kita lebih pasarkan itu di alpucok daripada boba. Nah, kenapa kita lebih pasarkan itu apa? Alpucok, karena kalau boba istilahnya itu kalau untuk kategori kan so banyak sekali saingan so terlalu kan. Jadi, mainstream. Apa-apa boba, apa-apa boba. Es mambo pakai boba. Betul. Jadi boba ini kurang apa-apa ini orang mau mix semua pakai boba, pakai boba. Jadi kita coba, aduh, kita sempat baputar pikiran toh. Namanya orang mau bausaha itu maksudnya harus pintar-pintar mau apa namanya? Pintar-pintar cari peluang, cari inovasi begitu kan. Kalau torang tidak begitu, otomatis torang berusaha istilahnya antara dua, begitu terus atau down, ya bangkrut lah. Gulung karpet. Cuman begitu. Akhirnya jadi di alpukat itu. Iya, alpukat. Itu ngana langsung, itu ngana coba-coba dulu bili setengah kilo dulu alpukat atau ngana? Nah, berawal itu sampe kita terniat bajual alpukat itu ya. Ini tidak apa-apa toh, sampe sharing-sharing ya. Itu pertama kita kan bajual, apa tuh, coba-coba. Kebetulan kita itu, ih, kuat suka sekali makan buah. Waktu itu kan nggak jaga lihat kita ke story kan suka sekali baolahraga. Nah, kita babili alpukat, kita coba-coba. Nah, pas kita bekeng ini alpukat, kayak kita rasa enak. Nah, dari sini ya, dari depe awal bajual alpucok ini toh, kita coba rasa enak. Nah, kita coba kita tawarkan pa kita pe tamang yang mungkin jalan rezeki torang tidak bisa tahu kan, namanya manusia toh. Jalan rezeki torang tidak bisa tahu. Jadi pas kita coba, kita tawarkan pa kita tamang. Nah, pas kita tamang bakase saran, Farhan, kayaknya ini enak, enak. Jadi coba ngana jual. Nah, sudah, dari situ kita coba, kita jual, semakin, maksudnya semakin banyak orang suka, dari mulu ka mulu, dari ka mulu, dari promosi-promosi, akhirnya alhamdulillah sampai sekarang so lumayan lah, boleh. Tapi kita lihat juga ada ngana pe alpucok itu yang pake boba juga, ya? Nah, iya. Depe topping-topping kan ada berapa macam topping ngana biking so? Kalau sekarang kita ini, pokoknya apa yang kita lihat, maksudnya kayak ini cocok atau berpeluang depe segi-segi topping, kita jual, istilahnya begitu. Karena begini ya, namanya torang kalau mau bausaha, ini sorry ya, ini belum maaf, ini kita ini bukan so pengusaha atau apa. Ini kita kan setidaknya kan sharing, sharing, kan? Sharing dang, sharing-sharing begitu. Jadi, di mana tadi dulu? Ngana pe, maksudnya dari menciptakan itu topping-topping. Dari Iya Allah, kita kan tadi mau tanya topping, hello, begini mah cerita dengan pengusaha yang dia main orderan, tahu besok so terlalu banyak. Jadi ngana pe topping, kita kan tanya soal ngana pe topping, ngana juga ada topping boba. Baru ngana cerita ya mungkin dari topping-topping itu ngana. Jadi pertama itu kan masih berapa topping tuh, masih sekitar yang familiar, biasa kan orang yang coklat-coklat begitu orang suka tuh masih cuman Milo. Nah, kadang kan kalau orang suka berbisnis itu kan semacam kita bilang tadi itu, orang itu tidak bisa berpatokan di situ. Jadi orang itu harus berinovasi, inovasi, inovasi terus, dan torang harus cari lain daripada yang lain. Yang menarik, ya. Iya, yang menarik. Jadi begitu. Pokoknya kita pe target setiap bulan itu kita harus kasih keluar varian topping terbaru. Jadi orang tidak bosan. Jadi kita pe konsumen-konsumen itu yang berteman di mana atau kita pe pelanggan itu, dorang, iyalah, kayaknya ini ada yang baru lagi pa dia, ada yang baru lagi. Jadi kita harus coba, harus coba, harus coba. Jadi begitu. Jadi kita harus berinovasi terus. Jadi so berapa lama ngana di usaha ini? So sekitar 10 bulan, mau jalan 1 tahun. Ah, insya Allah. Iya. Jadi ngana berarti sudah menciptakan berapa topping baru? Kalau untuk topping sekarang so berapa ya? So sekitar 8 atau 9 topping. Ada tidak inovasi topping yang gagal? Yang gagal. Ketika ngana mix-mix ini, dorang coba dan akhirnya dorang tidak order lagi depe beso. Itu kan termasuk gagal dong. Iya, ya. Namanya wa ini bausaha pasti ada misalnya torang bacoba, ada yang suka, ngana pe leher, ngana pe suka-suka, ngana kira sama deng Britney Spears pe leher. Kalau untuk itu kayaknya tidak ada, Am. Maksudnya, jadi alhamdulillah, alhamdulillah ngana pe topping. Setiap kita kasih keluar topping, topping-topping terbaru dan kita rasa itu berpotensi, ya sudah, kita kasih keluar. Coba ngana taruh topping jahe. Jadi rasa apa itu ya, kalau Kase pasti ini alpukat kocok atau saraba? Saraba. Oh, iya, iya. Jadi, tapi sebelumnya, sebelum ngana akhirnya jadi, ini ngana sampai akhirnya berpikir untuk buka usaha ini apa karena pandemi? Oh iya, itu mungkin ya salah satunya itu karena pandemi, baru kita juga apa, sempat dirumahkan. Itu sebenarnya bukan, iya, dirumahkan ya, dirumahkan karena pandemi. Jadi kita sempat bilang tadi tuh, kita so sempat jual motor, kita so sempat jual HP, iPhone, demi bamodal usaha ini, karena kita pikir ada yang beberapa harus, beberapa ini yang harus yang kita bayar. Ya, mengerti? Jadi, yang namanya manusia pasti ada hutang piutang istilahnya. Jadi kita dari utang itu, alah, kita tidak mungkin cuma di rumah, apa yang harus kita mau bikin, kita mau babayar ini, istilahnya begitu. Ini kita so share ya. Jadi, boleh jang mau tuh. Jadi kita, oh, mau tidak mau, terserah, kita so sempat jual motor, jual handphone, bamodal usaha ini demi kita babayar kita pe itu, dan alhamdulillah sekarang itu so kalar. Sekarang kita, ya begitu, sekarang so menabung, menabung, baru sudah. Tujuan menabung ni kita apa? Beli iPhone 13. Insya Allah ya, kalau ada rezeki, so mau beli iPhone 13. Iya, cuman, iya, menabungnya begitu. Kita harus mungkin berinvestasi supaya lebih besar begitu. Ngana ada rencana nanti buka-buka titik? Sebelumnya kita ada dua titik, dua cabang di Pertamina Patung Saronde satu, baru dengan di Kabila satu. Cuman karena waktu kemarin ada skandal apa ya, dengan kita pe karyawan, bukan skandal, bukan apa, bukan masalah pribadi, cuma masalah kita pe usaha ini ya begitu ya, mencari apa ya, mencari orang sekarang ini kalau iya, kalau yang apa, yang mau orang yang bisa percaya itu susah sekali. Jadi ngana bisa paham ini sampe kita kase berhenti dia, ya mungkin ada skandal yang masalah-masalah tentang ini usaha ini. Jadi kita so kase berhenti, biar jo kita tutup dulu untuk sementara. Waktu itu kan PPKM juga toh, jadi kita tutup. Sekarang kita fokus dulu di tampa yang rame ini, yang orang so tahu. Tetap. Sekarang di mana? Di Tamalate. Di rumah, ya? Iya, jadi buat ngoni yang suka mau minum, yang penasaran dengan alpukat kocok yang murah, enak, nanti langsung datang saja di lapak di Tamalate. Kaleng-kaleng depe alpukat, nah. Cuman ana kan ada riwayat, kalau ana tidak alergi, ana lebih alergi ke susu kan, ke susu. Bukan di alpukat? Bukan. Ke susu. Ana suka alpukat. Cuma ana kan pernah tanya kenapa kalau ana makan alpukat pusing kan? Oh, ngana so tanya itu ya? Iya. Sebenarnya kalau pusing, tapi ngana pernah rasakan itu pas ngana habis makan alpukat pusing? Iyo, kita kan lalu tetap pernah jus alpukat juga sebelum kita akhirnya ada riwayat alergi susu. Kita Sebenarnya tidak sih, tergantung dari pa depe orang masing-masing. Ngana jawab kita kurang darah ka apa, darah tinggi. Berarti memang sibuk-sibuk so dia ada bajawab, asal-asal dia jawab memang. Tapi kayaknya tidak, tapi begini ya, contoh. Ish, tapi kita tidak bisa membuka, terlalu membuka semua. Kenapa kita lebih prioritaskan ini ya, kembali lagi ini ya, memprioritaskan itu alpukat daripada boba? Ngana bisa jawab? Ngana bisa paham itu dari depe kategori-kategori umur? Oh, satunya mungkin karena ngana pikir kan boba, ngana bilang so terlalu mainstream, kan? Itu juga salah satu, kan? Nah, alpukat ya pasti lebih banyak manfaat daripada boba, hello. Itu cuman boba itu apa, tepung apa so? Boba itu kan cuma minuman-minuman bubuk. Eh, bukan itu depe boba itu kan orang bikin dari, iya, tapioka kan. Tapi kan kalau untuk depe alpukat ini, dia bagusnya bisa dikategorikan semua umur. Jadi biasa kan orang datang, kalau macam di boba bagitu tidak ada tante-tante, oma-oma mo datang, tidak ada. Malah dorang Apalagi ti nene mo makan sudah jo. Malah dorang bilang kamari, panyaki apa? Ah, sorry ini ya, bukan mo kase jelek akang. Iya, iya, iya. Depe fakta real ini kalau bagitu, bukan kita kase jelek boba atau apa bagitu, sorry ya. Tapi memang tidak, tapi memang kalau kita juga pernah masuk ke usaha minuman. Kita pernah ini boba itu, boba itu sebenarnya ini edukasi kan. Iya, jadi torang tidak menjatuhkan karena orang buka usaha cuman sekedar melihat depe pasar, dorang tidak belajar dulu ini boba. Karena kalau menurut ana, ana tanya pa orang yang bili-bili boba, itu boba ngoni bili kan enak, enak. Ngoni suka atau lagi kekinian atau bagaimana? Ngoni tahu tidak itu boba itu harus dikunyah. Kalau mo talang dia, itu tidak bisa dicerna. Jadi dia dalam masih bagitu. Jadi ngoni perhatikan jo ngoni pe, maksudnya kotoran yang kaluar berboba-boba. Berboba-boba ya, takaluar karya. Iya, jadi kalau mo makang boba itu, jadi kita pikir, ah, kita tidak suka minuman boba itu ribet, berarti kita harus bakunyah. Sementara kita mencari minum, bukan makan. Kita bisa bili Oki Jelly Drink, so boleh itu. So boleh itu, depe harga murah, pasti kantong. Ya, jadi tidak ada yang mau menjatuhkan boba, itu edukasi saja. Jadi ada baiknya ya, kalau mau kas jual boba, kasih tahu no. Ih, Dek, tolong ini boba kunyah, eh. Jang le anu begitu. Tapi karena anak-anak zaman now sekarang kan, jadi dorang lebih suka ini. Ana rasa ini kan cuma kekinian-kekinian saja. Kekinian. Jadi alhamdulillah pasar juga apa gitu lah. Pokoknya torang harus, intinya harus pintar-pintar baca depe pasaran atau bagaimana ya. Karena torang tidak akan tahu juga ini boba ini akan sampai kapan, karena semua ini pasti. Kan, setiap tahun itu pasti ada yang lagi yang muncul kamari, jadi torang itu harus bayar. Pokoknya torang itu harus inovasi, inovasi terus, ikut-ikut trending. Jangan sampai torang kalah zaman, istilahnya seperti itu, iya. Makanan kan, sama dengan bisnis makanan, memang semua orang tetap cari makan. Nah, apa kabar dengan semenjak PPKM? Mati ngoni pe. Akhirnya banyak yang gulung tikar. Padahal ini kalau dorang so pikir, ini bisnis yang menjanjikan, orang pasti makan. Tiap hari pasti makan. Ini tidak akan bangkrut apa sama. Pokoknya torang harus jaga depe keenakan, kualitas, depe kualitas rasa. Harus konstan. Baku dapa deng PPKM bongkar. Selesai itu. Selesai. Jadi begitu, torang ya harus banyak-banyak mencoba, eh. Mas Farhan ini, dia itu bayangkan dari kerja di AC, eh? Di mana? Di AC mana? Di Samsung, ana bukan di AC itu. Kalau di Oh, iya. Ngana di Oppo dulu. Tapi ngana pernah tidak selain jadi promotor ada kerja lain sebelum itu? Kita memang basic itu kan hotel, pariwisata, kan. Jadi kita, insya Allah kita bilang, kalau kita pribadi ya, kita, maksudnya ini torang tidak bisa ini, tapi kalau kita pribadi ya, memang kalau mo batantangan, mo bausaha itu memang tidak segampang orang lihat itu, ame. Iya, jadi memang. Depe, insya Allah memang butuh perjuangan, butuh apa, kerja keras sampai ini. Kadang sampai mo pulang itu badan-badan itu jadi remuk. Wah, ini, maksudnya ini bukan cerita lebay atau bagaimana, ini tergantung depe jenis usaha bagaimana. Otomatis contoh kalau salah satu depe usaha laris atau capat, otomatis dia rasa kecapean toh. Kalau depe usaha sepi bagaimana, otomatis dia depe tenaga tidak terlalu terkuras bagaimana. Tapi ngana hebat loh, dalam 10 bulan ngana so, ini saja paling so ada yang ba-order, setau eh. Apa itu? Kak Farhan, kita punya besok berapa cup, begitu eh? Oh, biasanya begitu. Sih. Karena begini ya, karena waktu kalau macam pas kita babuka, otomatis itu chat itu banyak sekali yang masuk, antrian. Jadi bahkan sebelum kita babuka itu, orang semua pesan duluan. Supaya lebih ta antar duluan, karena takutnya sampai lat-lat, sampai 1-2 jam itu dorang pe pesanan mo ta antar, dan kita tidak bisa harus biasakan itu. Tetap kita harus usaha biar bagaimana tetap capat datang. Kasihan kan, takutnya dorang mo kecewa begitu. Itu ngana sendiri atau ada karyawan? Kalau kita sekarang di satu lapak itu masih dua orang, kita dengan kurir. Kurir yang tukang baantar barang, kita yang babeking. Karena begini ya, kita sebelumnya pernah ada orang, pernah ada karyawan, tapi ada beberapa kita pe pelanggan babilang, "Ih, depe rasa beda dengan apa yang kita jaga beking." Jadi sesuai tangan orang. Iya, harus begitu, dan soal rasa torang kan memang harus konstan. Walaupun orang tahu depe resep, tapi kalau biasanya kalau walaupun orang tahu resep, tetap harus depe tangan babeking itu, am. Tetap biasanya begitu ya. Di ujung-ujung jari itu, kita saja kalau memasak, kita nya pake-pake leper, pake tangan saja itu garam-garam. Betul. Jadi kan ada target itu, ngana pe jual itu, ngana kase target kita harus jual berapa ratus cup dalam sehari atau satu hari. Iya. Itu alhamdulillah sampai sekarang berawal ini sebelumnya, ini pertama kita pe harian itu cuma biasanya dapat 30 cup, dan alhamdulillah sekarang, seiring waktu berjalan terus, alhamdulillah sekarang minimal itu 100 cup, maksimal itu 150 cup, bahkan sampai 200 cup. Iya, yang baru-baru itu kan sampai menjelang 200 cup. 100, hampir on the way 200 cup ya, itu pun jarang-jarang sih, cuman minimal itu 100 cup dalam satu hari. Jadi ngana bisa bayangkan 100 cup kalau macam 10.000, kita pe minimal ini 10.000. Ngana bayangkan kalau satu hari kalau so 100 cup berapa? Kan tidak semua orang bawa order 100 cup kan, 10.000 ada, jadi ada macam-macam. Iya, ada yang 15, 18, jadi patokan yang 10.000 aja. Ngana bisa bayangkan bagaimana? Tapi ada yang harga di bawah 10.000 juga kan ya? Eh, tidak ada. Tidak ada. Paling anu itu 10.000, itu 10.000 apa? Alpukat, susu, gula, air. Pokoknya itu ada depe takaran. Itu ada depe takaran sendiri itu. Jadi setiap usaha itu pasti dorang ada takaran masing-masing toh. Jadi itu begitu. Tapi ngana tidak was-was dengan ngana pe mantan karyawan itu? Kan dia tahu resep. Kan dia tahu resep. Ada yang kita so mix, yang itu yang dia tidak bisa tahu sampai sekarang. Oh, jadi ada. Dan sampai sekarang pas dia so kaluar, dia tidak bawa apa-apa, cuma dalam rumah terus. Iya, nanti dia minta putar. Karena dia juga bakumpul-kumpul depe modal, eh. Jadi kita tidak tahu selanjutnya bagaimana. Oke, jadi ngana memang sekarang cuman fokus di situ. Sekalipun misalnya ada tawaran, Farhan ada loker untuk promotor. Oh, iya. Sekalipun itu promotor yang ngana suka, ngana idam-idamkan dari dulu. Misalnya ngana, kita suka sekali jadi promotor iPhone. Kong tiba-tiba dapat tawaran, apa ngana akan tinggalkan ngana pe usaha? Kemarin ya, pas beberapa bulan lalu itu sempat banyak tawaran begitu, Farhan, di hotel, administrasi. Ini pertanyaan bagus ini kan, tentang masalah itu. Kita tetap berpilih, kita tetap fokus di, kan kemarin kan sempat dapat tawaran ini kan, kita tidak ambil. Sebenarnya kalau orang pe pikiran yang di luar, orang yang di luar, kiapa ngana tidak mau ini? Setidaknya itu ngana pe penghasilan tambahan. Jadi ngana ada gaji, Iya, gaji tiap bulan. Ada tambahan. Uang jajan. Tambahan, istilahnya uang jajan atau apalah begitu, tabungan atau apa toh. Tapi kita pikir, ih, jangan. Kalau kita pribadi ya, tapi bahkan banyak orang pasti ambil itu peluang. Jadi dia bisa bausaha sambil ini. Kalau kita pribadi, kita tidak ambil itu tawaran kerja, walaupun orang bilang tambah-tambahan uang kah, tambahan uang, kita tidak ambil itu. Kita tetap fokus di kita pe usaha ini. Kita fokus. Karena ada beberapa faktor yang harus kita tidak bisa istilahnya kase terlalaikan begitu. Jadi memang kita harus fokus. Ada beberapa ini yang kita tidak bisa kase ini. Jadi kita fokus, fokus, fokus. Alhamdulillah sampai sekarang meningkat, meningkat, meningkat. Begitu. Kalau tawaran-tawaran ada tidak? Misalnya, kan sekarang tolong lia warung-warung kopi itu dorang buka-buka booth begitu kan? Ada tidak yang batawarkan ngana, buka booth di sini dong untuk Oh, waktu itu sih sempat kemarin, waktu awal tahun. Kan sebelumnya, sebelum kita buka lapak sandiri ini kan kita so sempat bajual di food court. Di food court, ada itu food court yang di jalan. Kita lihat, ih, kayaknya ini tidak, maksudnya pemasukan sedikit sekali daripada ini pengeluaran, lebih besar pengeluaran. Jadi kita sempat, oh ya sudah, torang semua yang di situ food court itu so kaluar, ada yang so lanjut kerja ulang, ada yang babuka lanjut di tampa lain. Jadi tidak sama. Sempat sih babuka di food court begitu. Jadi lebih baik buka lapak sendiri ya daripada, iya, karena pasti kan mo tabagi hasil toh, berapa-berapa persen kalau torang titip-titip bagitu kan. Iya, bisa jadi begitu. Ish. Berarti Jadi kita ini mah bacerita bagini, kita setidaknya kita cuma cukup sharing ya. Kita tidak bisa, kita bukan bilang kita kalau kita ini so sukses bagaimana atau bagaimana. Karena kita bilang ini belum seberapa, cuman setidaknya kita kan sharing. Sharing dari, maksudnya dari omset dari paling bawah sampai sekarang alhamdulillah sampai, kalau mau bilang ya, ini terus terang ya, omset sekarang ya. Omset sekarang ya, yang dulunya 300, iya. Bilang pakai bahasa apa ini? Kalau macam 1 juta orang kan, orang bilang sekarang kan 1.000. Tidak usah pakai bahasa tambang bagitu. Oh, langsung bahasa-bahasa proyek. Langsung bagitu deh. Itu dari 300.000 sampai alhamdulillah sekarang per hari ya. Minim itu 1 juta. Minim itu ya? Minim 1 juta. Kalau ini ya sudah bagitu 1 jutaan lebih satu hari ya, satu hari. Itu depe kotor, tapi harus kita kasih bersih-bersih lagi. Maksudnya lagi ada pengeluaran belanjaan untuk selanjutnya. Cuma depe kotor itu kita dapat sekarang per hari itu begitu. Lumayan ya. Baru Jadi begini ya, jadi ini saya cukup sharing sedikit. Jadi kalau torang sampai bagitu itu, naik-naik bagitu tuh otomatis dari satu kualitas rasa dulu ya. Iya, pasti. Kualitas rasa pasti itu orang mau ini kan. Itu kualitas rasa, baru harga juga. Nggak tahu tuh orang Gorontalo bagaimana. Iyo. Ya Allah, bayangkan dari banyak sekali yang bajual alpukat kocok ini, dorang cuma lari. Bayangkan kita punya ini di perbatasan kota dengan Kabila, dorang dari kota cuma jaga lari pa kita, walaupun tidak semua, cuma sebagian. Sebab kita tanya, "Kiapa ngoni lari pa kita?" Satu, depe rasa enak, terus depe harga murah. Murah. Ngana pe maksimal harga berapa? Maksimal harga itu 18.000. Itu so dapa apa-apa di situ, dapa perumahan, motor. Dia kalau di tampa lain. Apa depe beda cuman di alpukat? Kalau 18.000, apa depe alpukat sampai di leher gelas kah bagaimana? Depe perbedaan apa ini? Depe perbedaan 18.000 dengan 10.000 lah. Apa 10.000 cuma alpukat deng air gula? Depe yang 10.000 itu dia istilah kalau pa kita itu original. Jadi itu terserah mo dapa pilih salah satu topping. Tapi kalau yang paling basar 18.000 itu so paling lengkap itu. Jadi so ada potongan-potongan alpukat, so ada depe topping-topping macam-macam di situ. Biasanya, ini biasanya kalau di tampa lain itu biasanya itu paling minim itu, paling minim ya, yang pa kita harga 10.000, Yang pa orang lain 13.000 atau 15.000. Itu depe perbandingan, pa kita cuma 10.000. Tidak tahu selanjutnya bakalan mau naik atau bagaimana. Kalau usaha itu sih sebenarnya, kalau usaha untuk bagian perut itu sebenarnya tidak usah nanggung-nanggung, taruh saja ya. Maksudnya biasa kan orang baukur-ukur, orang bajual kayak orang bajual makan. Nasi, beli nasi harga 5.000, dia mau taruh ukur-ukur kan, begini, begini. Padahal tidak, kalau torang jual makanan nih, kasih saja itu, kasihan orang lapar itu, itu sedekah kan. Iya, sedekah kalau macam mau bilang ya. Oke, jadi maksudnya sosok Farhan ini torang bisa lihat tuh dia ini glowing. Glowing bagaimana? Maksudnya ini glowing dan dulu kita, iya, iya kan? Sempat takut matahari. Iya, dan dia itu dulu, jadi torang sempat satu tampa kerja kan? Iya, sempat satu tampa kerja. Jadi sempat ana jaga lia depe story, dia itu suka olahraga ya tiap sore. Pokoknya dia baurus skali depe diri. Kita saja parampuan kayak minder bagitu deng dia ini. Jadi dia sekarang ini dia bo so angus sadiki kan, eh? Iya, so angus. Dia bo so angus sadiki dia, jadi karena sekarang kita pikir, oh, biar jo itu masalah. Dulu kan kita kan sempat perawatan, sempat kita jaga postur badan ini, sering baolahraga kan. Cuma sekarang kita bilang, oh, biar jo sekarang so tidak baolahraga, so tidak jaga barawat ini, karena kita so tidak utamakan itu. Sekarang so kita so prioritaskan ini, kita pe usaha ini. Tapi sempat ada tidak? Pasti ada itu. Untuk ngoni yang glowing-glowing, ada hati kecil yang kayak, ah, dorang pasti dorang bilang, "Farhan coba bajual." Pasti ngana kayak, "Bajual, please deh." Ada tidak rasa malu? Oh, begitu. Sempat sih ada. Deh, kayak, ada minder tuh. Ih, hello kita dan seorang Farhan yang, Kayaknya tidak. Maksudnya bagaimana? Maksudnya kayak malu bagitu awal-awal. Oh, pas babuka itu, pas babuka usaha ini kana-kana matahari bagaimana? Iyo. Begini? Misalnya pasti ada rasa minder sadiki, bajualan bagitu. Memang awal basicnya ngana juga di handphone kan pasti jualan. Iya. Tapi kayak lebih, itu kan memang depe tampa. Ini kan kayak ngana badagang begitu. Pasti ada. Memang pasti kalau orang langsung terjun di bagitu kan memang awal-awalnya itu kan memang, ih, ada rasa bagaimana. Cuma karena kita pe pikiran satu, fokus, konsisten tadi, tapi jadi kita harus hiraukan itu. Apalagi bayar utang, eh. Apalagi bapikir glowing ini, butuh ini orang so batagi ini. Orang so batagi ini. Tapi sekarang alhamdulillah kan bersih dari utang, eh. Sekarang. Iya, bukan. Atau so ada bajalan setoran yang iPhone 13? Tidak sih, maksudnya kalau masalah itu so kalar sih, walaupun tidak seberapa sih. Cuma sekarang alhamdulillah kita so fokus, batabung, batabung, batabung. Tujuan kita batabung apa? Kita mau kase kaweng. Kase kaweng orang. Kaweng orang. Sepupu, saudara. Jadi kita pe fokus, ya sudah, kasih basar ini usaha. Dan kita so tidak bakal mau bekerja lagi, walaupun ada tawaran kerja, so tidak. Karena kita so mau kasih fokus di sini. Insya Allah semakin besar, Insya Allah. Semakin amin. Iya, karena sekecil apapun ngoni pe usaha, ngoni adalah depe bos, eh. Amin, betul. Terserah ngana mau penjual narkoba, ngana tetap bos. Bandar. Tapi jangan, eh. Jadi ini contoh untuk ngoni kalau sekarang biasa di orang Gorontalo itu masih basar di gengsi kan. Iya, apalagi kalau dorang pikir dorang ada muka, ada ini, muka, ada biar nanti tidak ada uang tapi kita ada muka, terserah kita, kita menjual diri saja daripada kita harus bajual, badagang di dorang malu. Kebanyakan orang pe rasa malu itu lebih besar. Dorang lebih pilih diremang-remang saja. Betul, betul, betul. Biasanya ya, biasanya begitu. Jadi jangan malu lah, karena itu sekecil apapun ngoni pe usaha, ngoni adalah bos. Betul. Tapi jangan juga ngoni batolak-tolak pekerjaan, pilih-pilih pekerjaan buat di luar-luar sana yang masih mencari pekerjaan ya. Hitung-hitung kumpul-kumpul modal, habis itu ngoni jual-jual pulsa. Kan torang tidak tahu torang jadi konter basar. Ke depannya mau jadi bagaimana, Iya. Ya. Belajar dari Mas Farhan ini yang meninggalkan depe keglowingan, depe kelari sorean, demi ke alpukat kocokan. Oke, ada channel YouTube? Channel itu sih tidak ada. Siapa tahu tutorial membuat alpukat kocokan. Coba, tapi ada niat. Ada niat. Niat apa ini? Mau bikin channel YouTube kan lah? Untuk tutorial. Untuk saat ini kan belum, karena kita masih mau fokus. Kita tahu ke depannya kalau siapa tahu kita so ada, contoh macam so ada karyawan atau apa kan, kita kan otomatis semua ini. Jadi fokus dulu. Iya, fokus dulu. Dia masih mengumpulkan pundi-pundi amal. Pundi-pundi ala. Oke, ya, jangan lupa follow depe IG. Iya. Boleh mau promosi ini? Boleh. Oh, masih ada waktu? Iya. Oke. Jadi kalau macam ngoni buat teman-teman, apa, subscribe dari, apa ini? Marcel Hala ya? Marcel Hala. Dari Marcel Hala. Kalau suka mau cari minuman enak, murah, nanti datang saja di lapak. Untuk lapaknya itu lapak King Avocado ya, Alpucok. di Tamalate, tepatnya di depan Tugu Langga. Itu murah dan enak. Oke? Kalau by ojol boleh juga? By ojol boleh. Ah, depe titik? Titik maps, RM Pramuka. Oke. Jalan Sultan Botutihe. Yang penasaran, langsung datang saja atau bisa lewat ojol. Iya, buat ade-ade yang suka baku dapa deng Ti Kaka Olo, boleh datang langsung karena Ti Kaka langsung yang babekeng, eh. Iya, betul. Oke, terima kasih Farhan sudah menyempatkan waktu di sela-sela kesibukan. Sibuk sekali dia ini, sibuk sekali makanya. Dari kapan tuh baku janji? Dari 2 minggu yang lalu ya? Iya. Nanti sekarang bakal. Nanti sekarang. Oke, jangan lupa like kalau ngoni suka, dislike kalau ngoni tidak suka. Akhir kata saya Marcella pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awas, tapi biasa ya. Dan saya Farhan Didipu. Terima kasih, jangan lupa subscribe, like, and comment. Oke, dadah.